End yesterday, and I be promise say we go get the final World Cup show for this Qatar World Cup, and this na the final edition of the World Cup show, and of course the house dey full today. I dey with Akpos, I dey with Michael F. Young, and of course me myself, Richard Nwajeyi. Akpos, 28 days of not non-stop football, but football for Qatar. And they say wetin get beginning, e really get end. But the ending part come be like action movie wey no just get, you know, part two, wey you go just watch am and you say whether they fit get part two. You know, those days when we dey watch all those our Nigerian movies, they say watch out for part two. We wish say we fit talk say make they watch out for part two for that one. But yesterday match, mo just start up, the whole of that yesterday match, yesterday match, Akpos. My country people, hello, Oga Richard, I greet you. The Egbegbe master, I raise am for you. Wetin we see yesterday after the game, I dey outside where I dey do interviews, and people wey I dey talk to outside, and also for inside the internet lifestyle, I interview some ogbonge people wey be like say dey for inside the football lifestyle, coaches and different football fans. One thing wey all of them dey talk na say since dem dey watch football, some people wey don dey watch football from the 80s dey come sef. Say dem never see any final wey be like say tough like this. Say dem never see anything wey be like this before. Because me personally, I know I never watch any final, So, any football final we dey agree say this na the best FIFA World Cup. FIFA World Cup wey me I don see with my eye. That be this one. So now, mo we talk about wetin be play yesterday, Michael F. Young. Mo we talk about, you know, the whole drama, the action. You know, if you get high BP, watch that match yesterday. I fit assure you one thing, say your BP for shake small because the match will make everybody leg shake. Now, first half of that game be dey very, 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 very boring. Normally, we expect Argentina to just to score two goals for the first half. And, you know, as e be as if France no just dey serious to play any good team. But, you know, two goals come for the first half. And the second half, if you take this man they call Mbappe, in bed on Tuesday, tomorrow, wey become 24 years, this guy just been spend few, just 1 minute, about 1 minute, take score those two beautiful goals. One for the one penalty and one bicycle kick. Make sure everything come become 2-2. Extra time again, Messi be pull one back, Mbappe be pull one from the spot back, make am 3-3. Michael, action movie. This one get part two. Yeah, na really action movie. And the Argentine side and the French side, you know, they give us, you know, should I say that flavor of a World Cup final, you know, wetin World Cup final supposed be. That be wetin they give us, you know. And the comeback, I commend the French team. The comeback, you know, na one wey be say even make everything exciting because for that first half, you know, 2-0 down, you know, some people feel say it's all. We know, I never give up on France already. You know, even me, I don go rush post for Facebook. And that your post. Why you go post? As you go post that post for Facebook, everything just change. I just rush post for Facebook say our game don finish. Make dem just give Messi, you know, and Argentine side, make dem just give them the World Cup. In as much as they gave them at the end, but the post was just too early because of the drama wey we see play at the end of the game, you know. Big shout out to them, you know, both teams, you know, they come out, they brought out the A game, and also, once I still commend the French national team, and also I still commend the Argentine team, you know, when, you know, because we understand, since we don dey watch football, we don understand something, you know, when you dey lead for like 2-0, they equalize you, your morale go down. Yeah, normally. True. You can't even go on extra time. You can't dey lead again for extra time. They still equalize you. Omo, e no easy for a team like that. And if you take out some of your key guys, Di Maria been comot yesterday and everything. So every night, as you say, you know, Argentina, Argentina came out, you know, to fight to the end, and they did it just like AC Milan and Liverpool years ago. Wey we see AC Milan, you know, they equalized them 3-0. Morale just died down totally. But the side of the Argentine team, you know, they just keep on flying. If you like equalize us, if you like lead us, we go surely win at the end of the game, and it happened for them. Now, more we talk about those who really been dey part, you know, really been create that history yesterday. And I wan start with this man because most everybody talk about how the game be dey very interesting. Mbappe, Messi do the scoring, but Akpos, Didier Deschamps, you know, great coach wey be sit down for the bench, you know, read the game, and you know, wetin Deschamps be do yesterday make me confirm say, no doubt, this guy be among the best coaches wey I don see, wey don do the coaching work. Be sit down, be read the game, be know wetin him team be dey lack for the first half, be remove, be comot Olivier Giroud for the first half, be bring Camavinga into the game, and Camavinga coming to the game, everything, you know, that midfield where, you know, Messi be dey get all him running, you know, and help it thanks to De Paul and Fernandes, dey make sure say Messi dey get the whole running. Camavinga be come in, be come bring that stability. Deschamps correct coach. I'll give Didier Deschamps credit for wetin he do yesterday because, firstly, me, I be one person wey dey criticize Didier Deschamps well well. Yeah. I always dey talk am say some of the decisions me I no dey understand am because I believe say those changes wey he make, dey really impact, dey really affect the way the game dey change go France side. Because when he bring those players, come like say Kylian Mbappe come get more room. Yes, because we dey ask where Kylian Mbappe dey for the first half. Yes, he come get more room. He come get those half chances wey be like say him utilize because Mbappe always he need na those kind chance, just small chance like that. He score, yeah. The ball. But be like say those changes change the tide of the game. When players like Camavinga come into the game, Kolo Muani, those people, dey strong physically. I believe say the Argentine side come begin struggle for some of those tackles, those 50-50 tackles, because those boys, they come with energy, normal African energy, African ginger come enter inside the game. So, but credit to Didier Deschamps. But my own side, well, I get one side wey I wan talk on this show concerning wetin we dey see wey African players dey do for France. Because if you look that France full 11, yes, African count the number of people wey get African origin, wey come from Africa. So at the end of the day, Africa dey miss out on this star. You know, Akpos don talk before say Africa don win the World Cup. We say you always talk say the Africa win the World Cup through France because you see the black players yesterday, and if you trace, I been dey tell person yesterday, say if you trace this French players' history, no be maybe their great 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 parents. This squad. If you trace that, maybe na maybe this guy na Congo. I think Saliba, William Saliba, Cameroon. Camavinga na Congo also. Yes. He become Congo refugee wey been go into France and something like that. From there, he come get chance, you know, to come play for the French team and of course the story culture and everything. So most of these guys, we hear about what's called even Mbappe having traced to Cameroon and everything. So this particular set of Mbappe, Cameroon and Algeria. Yes, and Algeria, African. Pure African. You know, and this show the fact say most times we get these players outside the sort of Africa, but the problem is say most times we no really carry these players back. Make they come play, make they come play for us. We dey allow them to just go. And wetin they do? We go hail them. We go really hail them. So we dey celebrate them. But one other matter I want to talk about, Akpos, deserve win for Argentina. Yeah. Or you believe say France deserve the win? Argentina deserve am now because we see as say be like say Argentina be don dey wan use the game to play kalo kalo before when they dey 2-0 up. France come enter inside the game. Yes. But that man, Lionel Messi, and I with some people I want take time. We'll talk about Messi. We'll talk about. Take time. Just iron one as one by one. I want to talk about. We'll talk about Martinez. You understand? You know, talk about player like Martinez. You know, we'll talk about Mbappe. You know, but great player. But Michael, I think we'll talk about Mbappe. This guy na still young boy. Yeah. He still gets several World Cup. Yes, when the guy be dey cry, say, "Bros, no need supposed to cry too much. You get many, many World Cup." Wetin dey spectacular about this Mbappe guy? Wetin Mbappe get, wey other guys no get? And you see Mbappe, whether where he go fit beat the record or wey Messi and Ronaldo don put for ground. Beating the records of, okay, ma start from that side. Beating the records of Ronaldo and Messi, e no go be an easy feat. Sincerely speaking, you know, any man wey be say dey play ball today now, if you look the record of Messi and Ronaldo, e no go inspire you. E go first discourage you. Sorry to say, e go first discourage you because where these guys don climb, you know, omo, e dey far, e dey far. Even Haaland wey be say dey bang goal for EPL, you know, they calculate how many years and all you go fit do in a season, in a year, to achieve wetin the Ronaldo and Messi don do. E no easy. But for the side of Mbappe, Mbappe na good striker. I mean to say, you know, e get the speed, you know, and also e get technique and e get a good finishing touch, you know. Okay, e don win World Cup, e don win league, e don win almost everything na Champions League, you win except the Champions League, which I see say you know, a move to Real Madrid, which I believe say go possible in the nearest future, go help am, you know, take kolobi some of all these things as e be. And I know dey say, But PSG no fit win the Champions League, but with the look of things, on how things don go, you know, the easiest route to winning the Champions League should be Madrid in comparing, if you compare am to PSG. But Mbappe fit reach a great height. But no go reach Messi. One challenge wey be say Mbappe go get na discipline. Make he learn to discipline himself, because a great man, they don fall off at the game because of a discipline. Because they fail to discipline themselves, you know. Whether you like it or you hate it, you can't take discipline away from Ronaldo and Messi. You just wake up, watch a documentary, we dey hear coaches and this and that. They tell you how these guys dey discipline themselves from the way that they eat. You no dey hear about Ronaldo, Messi, they go party, like the way some Brazilian stars dey do, Ronaldinho, you know, De Lima, Ronaldo, Neymar, all this one they like, even Romario, party, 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 party. But these guys, they just focus on the game, and the thing dey help them. You know, when the fellow players dey train two times in a week, then Ronaldo and Messi, they dey add one day join. So make am three. That thing na something about them. So this thing help them. And staying out of injury, another thing wey be say go still help Mbappe. But Mbappe dey great. He still get 12 years more. If you want to look at the age of Messi, 12 to 11 years more for him to reach am. Now, very, very fast, of course, Mbappe reaching the height of Messi, Ronaldo. The way the guy dey go right now, I believe this guy fit achieve am in the nearest future. For me, I almost go look am go back before when he start for at the age of 16 for Monaco. Monaco, yeah. You understand? Some people dey forget say this boy Kylian Mbappe, he don dey for a long time too. But the effect of Cristiano Ronaldo and Lionel Messi overshadow wetin Mbappe don dey do dey come. Because at the age of 19, he don win FIFA World Cup. How many 19 years old don win FIFA World Cup? When you dey play, no be say you dey sit down bench. Yes. And it was impactful. Yes. You understand? You dey part score goals. You understand? Part of the people wey contribute to when your country win am. So we need give Kylian Mbappe credit, because personally, with the way I dey see am, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, they don dey the ending part of their career. I think They need a replacement. I think say, I fit dey wrong o. I think say the next person, the next king in line for the throne, na Mbappe. Na Kylian Mbappe. And I believe say e go dey difficult for anybody to match am. Like the way we see the way Cristiano Ronaldo and Lionel Messi dey match themselves bumper to bumper. Because the next in line now na Erling Haaland. Erling Haaland go come from Norway. No way. Which chance he get? No, they no really dey active on national. But every competition when Mbappe go go with France, Mbappe na favourite to win am with France. Okay, now, make we talk about this man, Messi. The merciless Messi. Oh, this morning I say Messi money to you. You know, Messi, Messi, Messi. Now, may I start with this? Okay. The debate dey over. The debate dey over. Debate no dey again since. Debate no dey again. Since. Mo agree say this guy na the GOAT, right? Yes. He, the greatest of all time. He don go two World Cup finals. Two World Cup finals, win one. Yesterday he scored two goals. He dey actively involved and everything. But for you, Messi don hit the peak of the career, or Messi get more to still achieve the way e don go like this right now? To me, na the only thing wey dey miss, if we wan talk about im career years from now, before, na Messi don put. Because check every other thing wey player fit win, Messi don win am. Messi don win some things when some of the greatest players, like dem Pele, dem Maradona, no win. Yes. So that now be why the argument now don be Messi, Pele and Maradona. And some Messi fans now, some of the football groups wey I dey, some of the football professionals wey we dey group together, the argument wey dem dey argue throughout today now na Messi, Pele. Maradona and Pele. Pele. Na be the argument. Yes, so Ronaldo no dey inside the argument again. No, no, no. Ronaldo, we'll give Ronaldo credit. Na one of the greatest of all time too. But he if dem wan make the list from, you know say dem go make am first. I think Pele, maybe Pele, Messi, then maybe Maradona. Me personally, I no see Maradona play like that. So, but me, the way I dey like do am, Pele, Maradona, then I go put Messi underneath. Michael. Yes. Michael, Pele, Maradona, Messi, rate am. First of all, comot one name. Maradona name suppose be out of this conversation. The conversation suppose just dey around Messi and Pele. Pele, yeah, yeah. Because if you see the achievement of Maradona for a long time, Messi don pass Maradona for long. Yes, yeah, yes. Maradona na big name, a legend, you know, all. But if you see the achievement of Messi individually, collectively, you know, e don pass. When I mean e don pass Maradona, e don really pass. You see the number of goals you score for Argentina. Is it a number of league goals, number of overall goals, every. The only, even Maradona no win a Copa America. Sincerely speaking, Messi win Copa America. What do you want? What do you want to classify? So the only person wey be say you fit still use wey dey the table, na be Pele. Na Pele. So Messi don achieve everything and he contributed for everything. You know, there's nothing like drug-related matter. There's nothing like cheating. Attitude, attitude, right? Attitude, right? We fit talk about red card. Red card, Messi collect. Na player wey be say you fit discipline guy. Model yourself. Take model your life. Take tell your children. You calm down. Too like Messi, go after Messi. No, sincerely speaking, Messi na the goat of the game. You know, greatest of all time. The Egbegba master, this argument, this thing wey you dey talk, so many people go argue am well well because. What did they want argue for? No, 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 no. What do you look for when they want argue? You know wetin I talk for the start? I say I no watch, I no see all the things wey Maradona do well. Yeah. Omo, the start, the start. You understand? People wey come from Maradona era, people wey come from Maradona era now. You know, the argument be say some people say those that Maradona guys no be win the European, talking about European trophies as at that time. Now, no, and no, no, get the point. No, in the Champions League and all those stuff. But the point be say, you know, the point be say, this that Messi be achieve this one for this era. Yes. In their own era at that time, the most important leagues wey they be play for, they be do achieve everything for that time. But me, I no go put Maradona. I no go put Maradona inside. If I want to do my own rating, I go put Pele, right? I go put Messi. Then I'll go put maybe Maradona. Akpos, this Maradona no dey the conversation at all. Baba, okay. He no dey the conversation at all. The way you see am, many people go argue with you. Omo, Akpos, this night, try make you check stats. Okay, okay, okay. If you define Messi stat, it to say another. We no get time. We no get time again. Mo round up the show. Mo round up the show. But wait, Michael, calm down, calm down. Play the first penalty as a leader. Maradona no carry Argentina go the one wey they win. 1986, 1990. Try, try, try. So wetin you dey talk now? Many people go argue now say this present football era, Messi get more protection. The Maradona time, the kind tackles wey they dey tackle. But mo no forget, mo no forget Maradona also too that time. We no get VAR that time. The popular hand of God goal wey use him hand take score. If for not stand. That one dey, if for not stand. Now, of course, mo round up now. We going to round up for the World Cup show. Yes, we going to round up. Akpos, so your last words based on the World Cup show. Based on the World Cup show, I fit talk say this one a very good experience for all of us personally. We partake for inside the World Cup show because we enjoy this football for inside this World Cup. And me personally, I enjoy to come on the shows like they talk with country people about football. Wey be like say na one thing wey dey bring all of us together, and we see how e bring the whole world together during this World Cup. Whether you come from any part of the world, everybody dey for inside the stadium yesterday. They celebrate one man, Lionel Messi. Even people wey no dey stadium, they celebrate. We celebrate the one man be achieve am. So thank you everybody wey join us for the World Cup show for the past, I think 30 days we don dey run this matter. Okay, Michael, your last word. Michael, your last word. Michael, Michael. My last word is always follow the Messi line in life. No, I said you want talk. I heard you want talk. But thank you always join us for the World Cup show. Thank you, of course, wey been come around. And thank you, Michael F, wey also been come around. Thank you all those who help us to drive the show. Daniel, thank you, Kelvin. Thank you to Aproko King also to help us drive the show. Also, this is the World Cup show, and of course, the last edition. My name is Richard Unwaji.